Kali ini saya akan bakar tokek. Saya akan coba untuk memakan daging tokek. Bagaimana rasanya? Ya, saya akan coba untuk membakar. Katanya tokek bisa menyembuhkan penyakit batuk. Apakah itu benar atau tidak? Saya akan mencobanya untuk membuktikan. Ya, kita matikan dulu supaya kita bisa bakar. Sudah mati. Saya akan mencoba membakarnya. Ayo lihat. Aduh, ternyata masih hidup dia. Ya, dia sudah masuk di dalam api. Dia masih bergerak. Maaf ya, ini tidak sengaja. Kiranya dia sudah tewas, tapi belum. Setelah bakar seperti ini, kita kupas kulitnya. Ini sisiknya, kulit kasarnya kita kupas. Dan wow, dagingnya putih seperti daging ayam, seperti ikan ini kayaknya. Saya baru mau mencoba. Kali ini saya baru mau mencoba apakah dagingnya enak atau tidak. Saya yakin enak, kelihatannya kulitnya putih sekali. Tidak ada teman-teman yang mau mencoba di tempatnya atau di rumah, silahkan. Kata orang ini bisa dapat menyembuhkan bisa dapat menyembuhkan penyakit batuk, berupa asma, TBC dan lain sebagainya. Segar. Bisa. Dagingnya seperti sudah kelihatan gurih. Saya coba. Ya, sudah enak ya, sudah gurih. Ini kelihatannya sudah matang. Ya, bagaimana saya akan mencoba untuk memakannya.
Aduh. Ganito yun. Ganito ka. Anak. Pala na. Wala pa kayo. Wala pa hindi. Wala pa hindi. Habis semua isi perutnya. Mohut. Oh dia. Larga. Bahwa tu mohut. Tuh lah, kenapa nih toko ini nama liu na. Tinggal kepalanya dari dibuang. Lah udah masih enak.